untuk merubah apa namanya ini, untuk oil change-nya ini kita tinggal tekan tombol select-nya ya. Nah, ini untuk 1500, 2000, 2000 setengah, 3000, dan mentoknya nanti di 6000 km ya. Kembali ke awal lagi. Ini untuk penggantian oli yang pertama, jadi kita setting ke 1500 ya untuk selanjutnya, dan tekan set untuk menyimpan.